أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maarenmun jama. Lenkini November 12, 2017. A ga ni xasanne xoxone, 23. Fergoyen sinen ga ni 1439 ŋa. Xa lenki o na Rom ya xamma. Rom kara be ga ti Kinbakka ŋa. I ga tana danganti ti Eastern Roman Empire. Maxa l'Empire romain d'Orient. I wa tana da xadi Byzantine Empire. O da ko nanti Byzantine toxo ke a lagariya. Byzantine toxo ke da joppa 19th century. Koy Europe, i ga ti ke be ti Renaissance Europe. I ga da i finundu safa, i ga da i xibarundu jaga, i ga saxi duwa, ni me du xisirundu du fay. Ken birani, i ga da finu yogonu faraxu. Habi, Rome yani habi, xabari i na ta danganti ti Byzantine Empire. A waxati ŋa, soro benu ga ɲi non ken waxati, kun i wattu nanti ti i debe xasen Constantinople, a toxon ni Byzantium ya nun, xaba nanti ti empire, a toxon ni Byzantine Empire, i kun ma ken simmanu ke waxati. Yo, ke be ga di o dalla di Byzantine ke xamma, ken xane ya nanti ti, a do o dinan xa xibaru nga gemu. A do o silamin dinan xibaru nga gemu, a do xa ga ni fi xasey, o ga da murono ke be di. A ga ma ɲa ke ŋayinu, o ma ɲi dalla na xamma ke muxu di. Boyini, o ga giri ke be me xanne maxa, ken ni Europe nation nu ga ɲi moxon be, nation nu ku ga dabari moxon be, nationalisme ga rini, ken nationalisme xa daga gajan xore riti i dangani ke be ga ni World War One. Bari xabi, kutten toxunten ŋo dangani ke di, boyini o dina ɲimme xa takke ŋana, Byzantine Empire buruju, danti ke o ga ke waxati be di, kundu. O da ta danginte ke, o da wari gelli fare sallallahu alaihi wasallam bange, a ke nga bange ne kembere, empire ke wa, i da fayda, a na xoy gada, i da Peninsula Arabia, a na xoy gada, i gada fana, boyna an ga na bugu bane, an ga na bugu Arabia bane, an fa rono Byzantine Empire ya noxondi, ken ni gelli Islam. Byzantine Empire, i do farsen nda dangindi. Ken daga falle Khalifa Rashidun. Khalifa Rashidun nu ku xa daga falle Umayyad nun li. Umayyad nu ku xa, Abbasid. Kun xa daga ma les Turcs Seljuk, Seljuk Turks, ma ga kiɲene Ottoman nunga. Ken ga ni kita ma 1299, ken na ko 300, fayda kata 14 century. Kun ŋa lagari i kutten kiɲandini. Abar habi, mona jokki ke moxo di fonne fonne, bayni fiyani a do silamaxun dinan gada xoy a do silamaxun dinan ga gemu. Boyini kun ŋa xa lagari ɲana silaminu ku, kun ŋa nda xempa kita Byzantine Empire. Kun ŋa xosa Rome ke yimme ga ɲa East West suwa. Kun ŋa xosa Rome toxo ke yimme ɲama na empire ke mo mansu kasara na. Ta danginte ke o da Tabuk xisan wari, Tabuk ke ɲa farsenne jondi. Amma lagari ɲana ke me gajanŋe i do Roma nu naxandi. Xabari i ga da waxati be ɲa ken tere kille xamma, Tabuk killen xamma, o da wari nanti ti i da silamaxu ke ragana na sanki Romu noxondi. I do xabila gemu gemu, kun xa non ni, yogo non ni sura kun Arabin xabila no ŋay, fonne xabila tana no ŋay, a na ɲi European nu fe, soro be nu menu taxunte nga ɲi dingira ke ga sirantante ti Asia Minor, ma Byzantine nu nga rini, i wutu ni kafu i jamanu ŋa. Gabe daga na fahamu silamaxu nga ni kebe, ma i tun ka ɲugu yogonu duɲe na xosa na kayitin sayini i do silaminu naxandi, nan ta gana xara ɲa gajanŋe, i kun takken ta rono ken gajanŋe di. Ken na xoyi Tabuk kille ke xosa, a xosa kille ŋuɲi. A da kille ŋuɲi, na bera ŋuɲi, silamaxun kane, a ra ga sankini moxon be. Safandano yogonu wa, Tabuk kille ke, i wa do Hudaybiya, a ga sima Suratul Fatah ke be ga ni, suratu be ga ni Suratul Fatah, so, silaminu nga giri Madina ti wa dagana umura nga Makka, yitte ŋure di, Makkankon ga ti ti inta kiɲene nondi. I do kun ga da ken kaytunu benu sani me naxa, ke xa soron da simma nanti ti, xa na ken moxo ari, koy ke xa daga kille ŋuɲi silaminun kane, pour i ga sagene moxon be Makka. I ti ke expédition Tabuku xa, kille ke xa da kille ŋuɲi silamaxun kane kundunga katta duna kuttenga. Faren daga falle, Abubakar a ɲa xalifa nga. Xalifa be, xoyi a ke nga fa ga ɲa emir al-muminin. A ke nga ɲa tiki xalifa, xalifatu Rasulullah. Ama faranaxun ke ɲeme, faranaxun ɲeme, sereren ta xa sikki faranaxun sigiranga xadi, farsen nan daga falle. Xabari, ma sere nan kite, be ga ɲaana Madina gouvernement ɲimmenga. Ma sere nan kite, be ga ɲaana muminin dangani yimmankenga. Ma sere nan kite, be ga jokkini do kafirunu ku benu barantengani, a do i dungantenga nta silamaxun ga sankini moxon be, a do i ma harla fi yimme, i ga silaminun gajanga, i sagonga nanti silamaxu ke nan xosa. Xempe gelli, farsen nga daga kotanbe, ma seren kite be ga sikki, ke ɲimmankaxunga. Seydina Abubakar, a xalifaxu a ma dalla sino fillani. Xabar kun sino filli noxondi, a da fi xorun dabari. A da fi xoru dabari, Makka yimme noxondi, péninsula Arabie ke yimme noxondi, a do silamin do Rum naxa gajangundi. A xa continue do Rum noxon gajangunga, magara dingiranu raga, ni bosi bakka Romannu maxadi. Xabara kenga taxunu torenga waxati be, soro kite Arabie me noxondi, kubenu gala fi murtini bakka dina kedi. Kafunu soro be tananu dina nga maro i sondomendi, siri, i ga giri silamaxun xanne maxa, nanti ti i wa gajanga. Keta Seydina Umar, a xosa sigi do kunga xibare ŋa me fana, ya daga rono do silamaxun sankiyenga bakka Arabia Peninsula. Surat Al-Hujurat, a ga ni sura 49, aya 14nga. Ke fa ga ɲa tagumansa xore ay, sahabanun ga ra wari ti i yaxenga. Bedouin Arabu Bedouin nu ga ɲitini ti danxanaxu, ti muminaxu. Kamanen da kon Qur'anan di aya ke di, nanti i na maxati ti ɲa mumininga, i maxati muminaxu, i nanti ken bane, nanti ti i duŋeti silamaxunga, i da du maxa yanxa silamaxun dangani, boyini dina ke maro i sondomendi sirin, ami i faten du baga, ami yonkin du baga fana sirin, boyini manna silamaxu ke tunga, manna tunga, annan dunga di sirin, ke ngana ɲana mumininga. Xabara anga duŋeti shahada ke bane, ken da ɲa misilimen. Ke aya kundu, ana xo sahaba nu ngari ke nga wariti, i gari ro gajangu benu di, gajangu benu a katta soro benu dina nga maro i sondomendi sirin. Ma fonu i ga giri, i ga da kafa ŋutu, silamaxun xanne maxa, nanti ti i wa gajanga. Ina ken ŋa ti rida gajangu, ma xa ti wars of apostasy. Apostasy, kene xoy nanti sere be ga bara dinandi, anga ɲi dinandi, anga bogu. Kun xa non, i ga ma kori, i kun sagonni, dina kenan xosa a ɲemeya, bani yogunu da raga nanti ti silamaxu keni, waxati nganda silamaxu ke riti, a dangi ɲa. Saka sere be yimme do, i kun dangani sere be da gari, kenga daga kita ken, ane ngani maxa, inan kuttu ku gajang, silamaxu ke ganta kani kitana moxon be. Arabe Bedouin xabilanu, na joppa gelli, na giri gelli Yemen, ma péninsula ke noxondi, ma katta Makka karanga, péninsula ke me xore ngani moxombe. Soro kite kubenu ga giri, nan toxo i do nan kafa ŋutu, ti pare a xanne maxa pour i ga silamaxun gajanga. A xa kuɲugunu nun ni soro ay, soro benu ga tuubi, i ga duŋena titini silaminu ŋa yi. Kendi, ken fa ga da la xafiyan kini Romu ya. Boyini, yerde ga ɲini nan bogu nan daga kata Romu ya, ma i do soro benu menu ga me noxondi, dingirandi, i do benu ga na xabila, i do benu ga me muku xannundi, i do kunna mina kun kita fana, i ga sabatini silamaxun di moxombe, ma xa i ga nta ɲana toray moxombe, silaminu dangani. Yerdo silamaxo ke ga bakkana sanxi kata duna kara tananuwa. Kita ken gollen faga ɲa, Seydina Abubakar, kendi général xoren, Khalid bin Walid, kita golle ke faga a saxu kunga xammadi. Boyeni jakka tuge birenga kiɲe, kun ɲogonu, xose i do, i di kafunu nga sigi, nanti sere su ga na ri tambu, sere su ga na ri tambu jakkanga. I xose giriya yimme na silamaxun gajan. Seydina Abubakar kita a xa xosa sina muma, sina muma, a ga da sino filli benu taxu, a da sina muma ɲanga, a do kun baranto, gajanŋe nga me, de gajanga, me ga na gari sagene, na ɲan, nan kafi silaminu nga, ma silamaxu nga da nan sanki do, péninsula ki me muma suwa, a ken sina fana ke ga ɲemene. A su na joppa gelli Yemen, ma Arabia ke muma su. Rida gajanŋu ku ɲeme fallani, keta silaminu nani, nan teɲi do xonnu ku benu tananu gadi yori. Ken ga ni Rum, kundi taga xore, a do Sassanid Empire, ken ga ni Farsi gankonga. Nanti moxo su xabi, Rum ga da kebe, golle be tere ya ga da wari, ta danginte kedi. Xabar xabi, i ni pawa ŋayi, an ga ni do péninsula ke, xoy silamu ɲi ma gabu, kembire Madina gouvernementin, bayni Halifa Rashidun nu kusu taxunte ɲi Madina, xoy i ma gabo ken dangani, i ma gabo ken dangani, pour i na ni na Rumu gajan moxo di, gelli Alla demande nga fe, a do i kun xa yimme, wakileyen, gajanŋen dangani, i wakileyen, dinan dangani. Seydina Abubakar, a da Khalid ben Walid, a da wara nan daga ti Syria banŋen ŋa. A di kuren, i daga ro Syria. A xa watu nanti ti Tabuk expédition ke xa ɲi katta non banŋen ŋa yi. Alla da ɲa i do xabilanu kubenu ga gem xanne di, kun maxa ro, kun maxa gabe, kun maxa kafa ŋutu i xanne maxa di. Kun duŋe ti silaminu ko hari yogonu ga ma ro dina noxondi, xabari i da fahamu, silamaxu ŋa ni kebe, i da fahamu nanti ti i masiri kafini Rumiya, pour na silaminu gajan. A do xadi silamaxun xa do, a do xibare be ga ri, a do xibare liŋe be ga ri i kun dangani, ken do i kun ga ɲi Romu tore be wure di, i na xoy kammundo, i na xo kammundo ɲiɲe. Boyini Romu ga ɲi moxon be a waxati. Ti Rum, i ga na konto kanŋe, bayre xa ɲi xalisin tagana, xalisi ke ni kanŋe ŋa yi, a do gudu xulle. I ga na konto ken dira xembe, i ga ɲini ni gajaŋanun tuga, sakke général xorun, gajaŋana xorun. I ga na konto ken dira xesu, i ni tugana ti, i na gajaŋano ku tugana ti bera ŋa yi. Soxo berano, kun soxo berano xa, ma suro a nan kite, benu ga gollini kun soxo berano de. Kun xa fiti fofo suwa, a ga ma ɲan komon, a ga ma ɲan komon ŋa yi. Komo ku xa, kun xa ɲi gollini, xoy gelli Rumu xase, gelli Europe banŋe, Rumu ga ɲi gollini moxon be, Byzantine ke xa, kun xa ɲi gollini ke moxo a di. Kita kun xabilanu ga ɲi kebe, yangi be noxondi, silamaxun da koyiya, nanti ti ke fiti fo Alla duŋante ŋa ni kebe, xoy komaxun Alla ma duŋe hadamarenme ga, i me hadamarenme komaxunu. Silamaxun ken xosa ɲan xoyi, a ɲan xosa freedom. I da fahamu nanti silamaxun ken ŋa ni dina yi, Dina be ga seren xoraxunu, dina be ga freedom kinni, a ga seren baka komo kacundi. I kunda, i da ken fahamu, ken di kita nan gajan Rumu dangani, ken moxo la fi xotono, kun xabilanu yogunu dangani. Ado Rumu xa, i xa, i sage soron xa wutu, kun xa mercenaire nun. O ga tu moxo be mercenaire ni, sere be ga tugana, i na tuga hara gan, hari takke su ganta dangani gajaŋe ke xibare mani sigiti gajaŋe ngani, ko do kon gajaŋa, sere su ga da tuga, a ray kafa ŋuta kaman dangani, a na gajaŋ an ken da bayini, a fay golle ŋa ɲa dangani, ɲana dangana nga tugana. Kun xa, i xa ɲi mercenaire nu ŋa xa wutu, ni gajaŋundi. Yo, kun mercenaire nu xa, a ga na xoto i xa ma biresu, ken di ni kafa nu saxondina, ni yonkin xata. Ken di kun xibaru be nu su ga ɲi ro maxa, a waxati, ken da newondi silaminu maxa, i ga ɲi ni moxo me na lo Romu noxondi, na jamane ke ra, nan toxa kutu, nan toxo empire ke, empire dinka, empire sembente, nan toxa kutu baka Romu kitendi. Empire ke soron, i wa gajaŋe ke ga dagana moxo be, i xa wa xa ma nan tubi, nan kafi, i xa nan kafa no ŋutu, nan kafi silaminu ŋa, na Romu gajaŋ. Allah da ɲa, Seydina Abubakar, ken xa daga sere kita, sere duruxotonte, gajaŋa na xore, ma faren sallallahu alaihi wasallam yimme ga da toxora Sayfullah, Sayfullah ti Allah kafa, a da ken toxo kita, gelli Mutta gajaŋen. I ga sage Medina, baka Mutta gajaŋen ŋa, fare ɲimme xosa toxora, ta danti ti Sayfullah, hakka a saxunte ŋa ɲi a yuga xunŋa. Khalid ben Walid, a ga teɲi Syria yi, a da ɲi Muawiya Abu Sufyan, reme Muawiya ben Abu Sufyan. Abu Sufyan xa ni Makkanka baranta xore ya nu, a ma duŋe dinandi biresu, ma silamaxu nga kiɲe, Madinanko nga kiɲe Makka kotambe. Ken birani kita a ga duŋe silamaxundi, xa bara duŋe falle, a xa a ɲa silami ŋa yi, a fo sobe, yo, remu ɲa ma xadi, kubenu gani sahaba, kubenu gani gajaŋana xorowa, i gajaŋano ŋa silamaxu dangani. Ken di, a xa dan ke remme, ken kafunte, ken a da ɲi ken do Muawiya, yo, Muawiya yimme kita, ken ŋa na a remmen ŋa. Ke Khalid ben Ali ga kiɲene Syria, a daga Muawiya ɲinondi. Ken ga ni Abu, a do Amr bin al-As, ken do Yazid, a xa ni Abu Sufyan remmen ŋa, Yazid ben Abu Sufyan. I xosa i da Syria ke muma su raga, i do i da Romu gajaŋ, mi ga Syria ragana. I ga ken non ken falle, i da Syria khalifa, xo ga ke be to Syria i kundu lenki, i da khalifa Muawiya. Muawiya, ken ɲa gouverneur ŋa nondi. Ken falle kita, Khalid ben Walid, i continue, i daga jokki do, i daga ti Irak banŋen ŋa, na daga na Irak xa, na non xa raga, na raga bakka Romu kittendi, wuccu dinŋinne noxondi, a na wari Roma xa ma nan taxandi, fo a bakkiya bane. A xa silaminu nga da dingira su raga, ki non kosini tokko silaminu nga xallaxundi. I ma dingira raga, a ga sage Romu kittendi xadi. Seydina Abubakar, a ken ga, a ga fatini biranbe, ken da ɲi silamaxun daga ma a ga kiɲene Palestine. Palestine, a xa Palestine ni fi xorayi Roman nu dangani. Boyini, i kun ga tindi ti Jerusalem, ti nongani, ti Isa, i kunti Isa xaburan na nonga. A do xa o da wari, nanti ti Persian nu, Iranien nu ku, Sassanid Empire, kun ga daga, i ga da Byzantine nun ni, i daga ma Jerusalem, i ti ɲondi, i kun ga ti Christian nu ga da simma, sollu be nu ga ti ti da Annabi Isa pempen sollu be nu xamma, kun da ken ŋuta mi da, i do kun ga daga mi banŋe. Ken di Palestine ni maxa fi xori, xori, xorayi. An ga na no lagi maxa di, ken na xoyi, i kun dangani, ha lenki, Romu bana na non. N fay do Romu debe ŋa yi, Romu kopuntaxunte nga Romu debe ke be di, I kunda ŋa ni, no ŋa bane finna Jerusalem kane de. Boyini i gilli ya nan daga titi wa dagana hijjun ŋa, i ga dagana hijjun ŋa moxon be Rome, i dagana hijjun ŋa kundun ŋa Jerusalem, Palestine. Kendi no laganden ni fiyayi, fi xorane silaminu maxa di. I ga na ni na Palestine wutu Rumu maxa di. Kafunu Syria, ma katta Irak. A xa kun dingiranu benu ga diraga, kun maxa sage, i maxa sage Byzantine kitten di xadi. Kun xa, i ga daga ra xesu kita, silamaxu ŋa fay semben kitana nondi. I fay soron xaranŋo ɲini silamaxu ŋa yi, ke ŋa ni, silamaxu ŋa na semben kitana. A do xadi, i daga soro ɲinondi. Christian xabilanu ɲinondi. Ku ɲogonu christianité ndo Byzantine Rome nu, christianité nta bana. I da soro ɲinondi, kunni saka aliya, Hudiyanu yogonu ɲinondi, kunni surayi ga da kubenu Roman nu ɲimeno ga da kubenu xata baka Palestine, gelli 70, year 70, année 70, gelli 70, Roman nu ga di xata baka, i ga di xata baka Palestine, i ga sanki do dingiranu ŋa. Kun xa, kun kendi kun xa ni Christian tana nuwayi, i do Rome Christian tinga tabana. Kun da dina laga, kun ɲan kitabe dun ko ŋa gelli Annabi Isa, gelli Annabi Isa kiyen ŋa. A xa o da wari Rome, Rome ga rono Christianité ndi waxati be, kembere, a daga ma kata 300 sine Isa daga falle. Kendi, o ga Syria capitale ntu moxon be lenki, ti Damascus, Damas, no ɲa, a ɲa musulmon xallen ŋa, Muawiya, ken taxu nandi, i da ken ɲa gouverneur ŋa nandi. Yo, o nta xa sagerini katta ke bane, xabari, ken ɲa ŋa gouverneur ŋa nondi, ken xa a da fo kafu, fitina be ni ga, be ga ri ri silaminu naxandi. Saka a do Ali ga ɲi me futunu do nandi ko ɲana xalifa ŋa. A ke Muawiya a do Ali ga ɲi me futunu waxati be. Boyini a da ɲi jamane ŋa ken maxadi. Ken daga semben kinay nan xoto Aliya. Boy hari Ali ga taxu, hari Ali ga taxu Madina, xabara ken taxunten ga Damascus, o xa no Syria non ni jamane ay, a xoren ga ni. Ken da taga. Yo, kendi, a ga jango da fitina wariya, fitina xore, ken daga silaminun kita, boyini, Ali yimme lagari toxini ken fitinendiya, Usmane xa, ken moxo di, a Usman daga fallani kita, Ali gari, ken su falle kita, sanxilli silaminu dage nan taxandi, Madina maxa ɲan capitale ŋa xadi. Xabaro ma kiɲe no ŋa, keni a nanti ti Muawiya ga taxu, a ga taxu Syria, non xosa ɲaŋa a xalle ŋa yimme, non xosa ɲaŋa a xalle ŋa. A ken, bari, xalifa Rashidun kun xalifa nu be no ŋa na tugani sahaba nu ŋa, i do faren sallallahu alaihi wasallam ga kafi na silama kun sanki, kun daga falle kita a ken ŋa fa ɲana xalifa ŋa, xalifa be a maxa taxu Madina. Seydina Abubakar daga, Umar ri, Umar, kita silama xun ga daga na sino 10. Hijira nga kiɲene sino 10 waxati be. Umar daga maga ro Iran noxondi. A ro Sassanid noxondi. Sassanid Empire, kun ga ɲi Iran, a da Iran daga na kafu, na kafu silamaxun ŋa. Boyini, Iran a ɲi barken bogu, Romu di, i barken bagandi. A xa habino, a ken xa do ke, Abubakar do Walid, Ben Walid ga golli moxon be, Umar xa do Ben Walid gollini ken moxo a di. Ken xa su falle, yo, sertana xa daga kafi Ben Walid ya. Saka gajaŋe be ga ɲa Yarmouk, Yarmouk gajaŋe 632. Yarmouk ni xole ŋa yi, xoy fan kitte. Kitte be ga bogu Jordan River. Yarmuku no xole, kemme xole xore fe, xabari, Yarmuku xalenki, a yani frontière ŋa, a yani boda ŋa, a yani ginge ŋa, Israël do Jordan naxandi. A sage ken xole xayime, ken ŋa xa daga ɲa ginge ŋa, Syria xa do Jordan naxandi. Manda Yarmuku gajaŋe liti, Roman nu ŋa n pare, i para xanne maxa siri, nanti ti silaminu ŋa ra dingiranu benu wuti maxa di. Habi Heraclius ani empereur ŋa, Rome. Xoyi i do, a da raga xoyi, i do Iranien nu ŋa da kebe dangindi, kemme ŋa fayi rini kundu xadi. I fayi sagene, i place ga da dingiran. Heraclius, a kilu ŋa yi nanti i do Iran ga da kebe dangindi, a me ŋa fayi rini kundu. Wayni ti a ken dangani silamunu fagaro i jamane noxondi, ma kunga Jerusalem ragana. Kendi, minan pare xanne maxa, a pari xanne maxa yimme sirin, a pare xanne maxa yimme sirin. Boyini tagada gajaŋana be kafumeyi, a gada militaire be kafumeyi, ken ŋa dagana ma 40000, 40000 militaire, i di i gajan joganda bensu. Sembe an ga na fay kembere, taga gella an ga na fay jaman gaboye ŋa yi, kendo kitirifon gaboyen, ado naburen gaboyen, an ga na fay do ken ŋa yi, kendi andina i kuŋana funu, yan funu silaminu ŋa, sembe ŋa. Xabar hoy, Allah ga da ko muminun da moxon be Qur'anandi, nanti i na maxa kusuro fay di i semben xoroyen ŋa, i na maxa fay do i gaboyen ŋa, i maxa fay do i tagan ŋa, i kun kun nan golliti, i kun i dankana xoyen ŋa ti Allah, i na tu nanti ti i fay gajan ŋa, Allah ya dangani, banu kunun kun fa gajan ŋa, duna dangani. Ku Yarmuku gajaŋe ke, Romu da simma nanti ti, ken ga na dangini ra xesu, kendi, gelli gama silama xo ke ɲama, xabare, ni ɲontona mi, i ga tongono moxon be, Arabia noxondi. A na inta xa bakka xo i ga ɲi moxon be gelli jonŋa do ŋa, i na sage taxunu Arabia, ŋa tun haye do, i kun sembe xoru gumu ga fere kitaniya. Boyini, i ti Heraclius, a daga ma ga da 40000 hadamarenme, 40000 sere, a da i nan kun su, nan kun kafu me. Fofo su ma kontiya, biradu do fofo dambe. A xa, o watun, silamaxun ke waxatiya, a ga ni golle be, pour i na ni nan xalisin kafu me, pour i na ni nan gajan joganun do soxolanga fofo suwa gajanŋen dangani, i ga ni moxo me nan kun kafu me, pour i na ni yime, nan ke me, nan hadamarenmun kita, gajanŋanu yimenu kita, kubenu ga wakilene lillahi wa rasula, lillahi wa rasul, gajanŋen dangani, a xoto, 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 xoto ŋani, o da wari gelli Tabuk xibaren ŋa, xoya ga koni moxon be Qur'anandi, a ma ɲa fine, a xa lenki, nanti moxo su, Makka, a wi kitendi, i da péninsule ke xa mu ma su kita kita, Allah do Seydina Abubakar, donc, rida gajanŋu, kubenu munu ga la dubogu silama ko ndi ga di gajanŋe be ɲa. Yo, kendi kita, fitinan taxi, i xamma, ti kenkara, xabar har ken, fine fe silaminu dangani. A fiti dangani fine a kota, pour i do Rumu paranta siren i xanne maxadi, i do kunnan gemu, kunnan kori ɲana xoyi, i ga da Iran ɲa moxon be. Boyini ken kota, taga be ga ɲi Iran ŋa, hari ku ga da, Rumu ga di ni kotan be, taga be ga ɲi ya ken kota, ha lenki, ken taganta silaminu ŋa gelli, a ga na ɲi sembe ke bana ga, gella xibaru ga sembe bane ya xammadi, gelli xibare ga nabure ke bane ya xammadi maxa, a ga gaboye bana xamma. Xabar Allah da ɲan kamani me ga da ko moxon be, anta ken bane xamma, anta ken bane xamma, a na dul xotoye ŋa yi, a do dankana ko nti Allah ni bane, a ran na to an ga gajanŋa ke be xanne maxadi. Kuno, mujahidin nu ku hanonda, i da ken ŋa fahamu. Boyini safandano nga konŋo, ti kuwa 40000, banu kuwa 20000, hadamarenme. Heraclius hakke, Yarmuk gajanŋe ke, Yarmuk gajanŋe ke, ga na maxa fi xoto, xoto, xoto ŋa, a xosi, a xo xone, A yimme xoxone, a toxon ŋa ni Théodore. A xosa alminu ku xalifa ken ŋa yi. Ken ŋa ɲa général xoore be ga ra ga ɲi Romanun kaane, nanti ti n daga silaminu, i n daga silaminu gajan. Kunda ŋa ni, ken ŋa fa ɲaana gajan lagaren ŋa, i do silaminu naxandi. Boyini kun simme di, i do kun ga na fate no ŋa, raxe su, silaminu kun taxa, i n taxa taga kitane i xamma, i n taxa taga xarabane, i n taxa kitane i xamma. Xabar silaminun xalle karanŋa, Khaled ben Walid ya nondi, a do Abu Ubaida. Kita Omar, ta da, a da yimman kaxun, a da drapeau kini Abu Ubaida yi. Nanti ti a ke ŋa fa ɲaana kure ke yimmen ŋa. A ɲan kure ke yimmen ŋa, 2000 soro. Ke gajanŋe, Yarmuk gajanŋe ke no, finu ɲankendi, i ga do ke be ti duel, xoy soro filli, na sigi nan gajan. A do xa gajanŋe ke ma xenpe kota bane, a daga ma bito tummi, ma bito tummi gajanŋe. Bito tummi, ken na xoy katta, ke be ga xoy katta koye, i wa gajanŋa, silamin do Roman no kuwa, i wa mey. Boyini Roman no ku daga xoy, i jaman gabo i ndangani, ken do i tagan xoro i ndangani, i do xoy ma silaminu kuna ɲemeya, ken bana ni fatana, mi kungana gaɲe. Axa silaminu ku xawatun, nanti ti Romu gana funiya sembey, ke kota, ken ta ɲaana fisirey i xammadi. I xa di tan tonto ɲiɲe xamma siri, nanti ti i nta tokko Roman nun, i nta tokko kafir nun xallen ŋa. I commandant xoore ŋa ni Théodore, Héraclius yimme xoxone. Gajanŋen daga, ma a da girinda xanne maxa nanti ti, i do ku filli, i de na daga bane bane. Ma ke ɲaana Abu Ubaida yi, ma ɲaana Khalid ben Walid ya yi. Khalid ben Walid giri ti wa dagana, ke bane ta dagani no, nda wara me. Boyini ga da wari watun, tay hakke, a do bagasu xoto be nu ga a xannen ŋa. An ga ti da wari bane, i da tun nanti ke ya ni, ke ya fa i commandant xooren ŋa. Kendi mina do sere wara, sere be i saxunten ŋa, sere be nanti ti keni a ray gajanŋa siri. Boyina ŋa na ken do sere wara, ke me expérience ganta sere be, kendi a fa ken kutten kiɲandina. Ubaida xosa, ken xosa wakile, ken ti ti ke ya dana, i da ke ya dana ɲaana. Axa ken malinŋo Théodore ya, ken a xosa kara. I commandant xoore ɲimme, i commandant xoore ɲimme kara. Yugon xosa, a xosa ta di sembe dinkan, a di sembe dinkan xosa yere bakka, i sin kammundi, nan xenu, nan kara. Ken falle, ti i ga perdi commandant be di, a gaben ni, Rome. I ga jangana xuru gabe, i toxi ke Yarmuku danke gajanŋe de. Kendi a ga ɲemene silaminun, Seydina Umar, a soron, i da wale ŋutu. I da wale ŋutu. I da Romu ni. Ke xa, ke ɲan Romu maxa, kasara ŋa yi a fo xoore. Boyini, kita ken, Romu ken, xoyin taxa, na toxu Khalifa Rashidun nu ku waxati ŋa ma katta Umayyad ma katta ma Abbasid nu waxati ŋa. O ri na wari a do Umayyad nu ŋa da kebe dangindi. Xabari maxa ɲiɲu ku kita xadi. Yarmuk gajen ke falle, i ga da nanti Yarmuk walen falle, Islaminu, i xosa continuer katta Égypte. Bayri ke bire su, Égypte, aw Romu kittendi. Égypte da na Rome maxa, o kilo ŋa nanti Alexandria, Alexandria, ken ni debe xasayi, i ga da toxora Alexander the Great, i da toxora ken ŋa yi. Rome, i dalla lenki fe, o da wari gelli Rome yimme Rome. Ken ga ni Western gelli West ke waxati ŋa, Western Roman Empire ke waxati ŋa ni, i ga xenu Égypte ya. Boyini hari yaddo Roman nu ga xenu Égypte ya, a da ɲi Greek nun fana, ken di Alexander the Great, a ken ŋa xenu, a ken fana xenu no ŋa, na Alexander daga na toxora i duwa. Roma xari lagari kun xa daga taxuno. Nan non ŋuti maxa di, ken xa ni fi xoraye history ndi. Silaminu xa da fahamu nanti na Alexandria wutu Roman nu maxa di. Ken na xoy, ken do, an ga na Palestine wuti maxa, An ga na Jerusalem, Baitul Muqaddas, wuti maxa di. Fayda ku finu filli suna ɲera. Hakke i semben xoore ŋa ɲi nonxa, Alexandria. I semben xoore ŋa ɲi nondi, Alexandria, Egypte. Yo, ken golle xa toxi Amr bun al-As. I ga da nonŋu to falle, i xo sa ken ŋa wutu na taxundi, na ɲa gouverneur ŋa, na ɲa gouverneur ŋa nondi. A ɲa gouverneur ŋa Egypte. Ken falle xa bi, i ma xempe nondi, i daga ma Tunisia. Tunisia, nan daga Libya. Xoy fayda Afrika mumansu, Afrika kara be ga ɲi Europe maxa di. A ga ni Mashrib ke do Maghrib, Maghrib suwa, i da sura ga bakka Rome kittene. A do Tunisia xa, debe ya no ne xa lenki, i ga tirana ŋa ti Carthage, français ŋa ti Carthage. Carthage, a ni debe xasiya yi, debe be Roman no ŋa na ken debe sigindi. Gelli West ke Rome, gelli Rome kurumban. Rome, gelli Rome kurumban o da wari, i xosa, i ga xenu dingira fana be, non fay nonga, i men ken ti Punic Wars, les guerres puniques, i xosa da girinda xanne maxa, nan daga xenu Tunisia, Carthage, i da non laga, non ŋi kittendi gelli ken waxati, xa ma silaminu ŋa rini Carthage ke wuti maxa di. Carthage ke yimme halinki, debe ŋa Tunisia toxo ŋa ni Carthage. A ga na daga tanna Roman nun, a do Greek nun, a ni batte xasun, i ga da ka xasu be nu toxu, halinki, be ga na daga ni, i walla ya nondi. A do Alexandria, yo, o masalan demu kiɲene, librairie xoore be ga ɲi Alexandria, la bibliothèque d'Alexandrie, Alexandria, fonu da toxollo Umar ya ti konda Alexandria librairie mbuyi, halenki, safandano yogonu do a toxollo Seydina Umar ya xamma, nanti Seydina Umar soron, xoy silaminu, ga da nonŋutu, i ga nonŋutu Rome maxa waxati kebe, ti kunŋa nda yimbello Alexandria. Xabari, non masaxa, silaminu ku lafinte ŋa ɲi xaranŋe ŋa moxo be, ke ŋa ɲa xaranŋe dambe suwa, kunta kitaben kawal ina yimbello kenŋa. Xabari, gabe xatiti, ti Roman nu ɲimmenu, kunŋa nda yimbello Alexandria, Egypte, librairie ŋa. Boyini xaranŋen ta xoto kunŋa maxa nun sirin, xoy nan Greek nun baga. Greek nun Alexander the Great. Greek nun ŋa nda ken kitabin ka sigindi. Xoy o kuranta duŋene, nanti ti Seydina Umar soro ŋa nda yimbello ken kitabin kay. Hari na toxu fofo dambe ga kitabe ke di. O watu ŋa nanti wori na wariya, nanti silaminu ku kitabu ku kumpa ŋa ɲi di. Kitabu ku i kumpa ɲi di. Hari jalambatano ŋa da kitabu be nu safa. A ga ɲa kitabe dambe suwa, a ga ɲa science dambe suwa. I soxola ɲi ke suya, o da wari, nanti ti Baytul Hikma, da kun suwa kafu me, na tun, mani na bukunu ku noxondi. Na faganta kebe nan ke loti karaŋa. I kunta kitaben kan walla, ina yimbe lay. I ga na kitaben kan wari, ina fer ɲana, ina tun, manna kitabu ku noxondi, ma fuwanondi xoy iqra, ga do xaranŋundi kebe, ma fuwanondi, kebe raga ɲana fuwa, golli ɲan foy, silaminu ndangani. Seydina Umar, a xa daga, a ɲumi kamanenŋa, a daga falle, kita Usman ri, o da wari, xoy silaminun xa joperono fitina, a xa lenki history bukunundi, ina xilli fitina ŋa yi. Fitina be ga ri silaminun naxandi. Boyini, soro kite silaminun noxondi, kubenu gelli, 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 kunda simma, soro benu ga da simma nanti gelli, nanti hari Seydina Abubakar da Ali place ŋa wutu. Nanti ti farsen ne ŋa daga ken bane, xoy sere su ma ɲi nondi, be ga sira a place ŋutu, be ga se ɲana dangana khalifa ŋa, a ga ma ɲa Ali ya yi. Xabari kunda wari kita, soro mani me su fa ga waxu Ali ya. Abubakar, Umar, ma kita, Umar xa daga falle, Usman daga, ken xa daga ɲa khalifa ŋa. Yo kita o da wari nanti ti fitina no ku joppe, i joppe bangene silaminu. Kita di moxo su Usman a ke ŋa ɲa, a ɲa khalifa ŋa, xa be ti khalifa Rashidun. A na ɲa xa lenki, silaminun gouvernement a capitalin faye, a na Madina ya. Usman, a ken silamaxu nga kiɲene, nanti ke hijira, a ga kiɲene 20 sine, waxati be, ken da ɲi i da xoy Afrika mumansu, xoy North Africa, silamaxu nga kiɲe Afrika dingira be de. Ke waxati, a da ɲi silamaxu ma kiɲe Ghana yi, Soninkon Ghana, silamaxu ma kiɲe nonga fana. Yo, xabari ma Algeria, silamaxu kiɲe nonde. Kendi, a do Seydina Usman, ke ŋa nda silamaxu sanxi ma dingira toxo Armenia, ma Armenia, Armenia ha lenki jamane ani, a ga Turki do Iran naxande. Usman ga bogu no falle, Ali, xo ga na wari moxo be gelli ta danginte, xabar lenki ken fito programme ŋa, Ali, ken xa xosaro fitina ɲi ma noxondi. Ali, a ken maxa, a maxa kemme chance kita, a maxa kemme waxati kita, a ga ni moxo be na silamaxun talla yiriwandi, hakke fitina silaminu naxandi. Boyni, Usmani da fatindiya. Hari Umari me Seydina Umar, i da Seydina Umar fatindi, i da Usman fatindi, yo, Ali xa, i lagarindi ken xa fatindiniya. Kita khalifa, kuwa fay khalifa rashidun nga kundu. Kuwa ni Abubakar, Umar, Usman, Ali, ku khalifanu naxati. Yo, khalifa rashidun, kuwa ni ti khalifa tilŋonton. I ku ɲimme ma du toxora ken ŋa. I waxatin xa, i ma soro mi toxora ken ŋa, i waxatin ŋa. Fifallani, i ga da ke toxori xamma. Fifana ga da toxo ke ri xamma. Mani da ken sabu, boyni da wari, a ga ma ɲa fitina be ga tonŋo i naxandi, i taymun ŋa, a ga ma ɲa ken ŋa yi, i da wari, nanti ti tilŋoye be ga ɲi i kumma xa di ken waxatiya, dina ke ga ɲi kumma xa moxo be, i ga ɲi jihadi ke terendini moxo be, do lillahi wa rasuli, a na ɲi duna dan xibare fe feren, i kunda do pour dina ke ga sankini moxo be, silamaxu nga sembe kitana moxo be, i ma do fofo su kafu, i ma do tunkaɲugo axu kafu, i ma ti nanti ti n ke ga na ɲa tunkaɲugo lemmen ni place ŋutu. Kita xoy soron fifallani kita, i ga da ke rashidun, nanti tilŋontaxu toxo ori i xammadi. Ken ŋa fe, sertana ha kite Muawiya kisimarundi. A toxo ŋa ni Umar. Korosindano gabo ti gelli karagandi gan siri kitene, gelli karagandi gan siri kitene, rashidun nu kuwa kendi Umar, i xosa ta danganti Umar fillandi. Umar kelni Muawiya kisimare ŋa yi. Ti Umar fillandi. A xa ni sirai, i ti soron kawe a tilŋoye ŋa. A tilŋoye ŋa. A ken xa, a xa na soron maxa di, safandano maxa di ya, xoyi rashidun nu ku jikkun, ken ŋa ɲa maxa di. Xo a ma sigi do duna, do duna yonkilin ŋa, ma duna, ma fitana, xoyi dina ke do dina nga sankini moxo be, ken do tilŋoye, a toxo ŋa ni Umar, kita wati anda Umar fillandi, pour a do Umar fanan ganta jaxasini moxo be. Kendi kita rashidun nu ku ɲeme, khalifa rashidun nu ɲeme. Khalifa axun a faga joppe ɲana tunkankan ŋa. Ku fi dantanto faye, kebe ga da rashidun nu ku dema, ma silamaxu ga da ni na jiwo sankini do dunay, ke wuccu dinginne noxondi. Ti mani nda ken sabu, soro be nu ken taga maɲiya, tagantiya, i ma gabo, fofo sunti maxa di, kun ga da ni moxo be na baranton gajan, ma dina nga da i na sanki ke moxo di, ke wuccu dunginne noxondi, kebe ga katta 20 sine, 20 sine noxondi. Ti ken xa ɲan kan moxo fana, a ga na fayi nanti kun pawa dinkano filli benu ga ɲi me tampindini. Ken ga ni Sassanid, Iranian Sassanid Empire, ken do Byzantine. Kun ga da kamu man me sine gajanŋe be ɲan kata meya. A xa silamaxun xosa bugu ken ŋa noxondi. Ku fi dantanto faye, kebe ga da rashidun nu ku dema, ma silamaxu ga da ni na jiwo sankini do dunay, ke wuccu dinginne noxondi. Ti mani nda ken sabu, soro be nu ken taga maɲiya, Tagantiya, i ma gabo, fofo sunti maxa di, kun ga da ni moxo be na baranton gajan, ma dina nga da i na sanki ke moxo di, ke wuccu dunŋinne noxon di, ke be ga katta 20 sine, 20 sine noxon di. Ti ken xa ɲan kan moxo fana, a ga na fayi nanti kun pawa dinkano filli benu ga ɲi me tampindini. Ken ga ni Sassanid, Iranian Sassanid Empire, ken do Byzantine. Kun ga da kamo man me sine gajanŋe be ɲan kata meya. A xa silama kun xosa bugu ken ŋa noxon di. A do da wari gelli ta danginte ke nanti révolution xore be gari ɲogomen, ga da jappen ke da ɲogomen dangani taxu fo. I ga da kita ɲogomen dangani, ɲogomen a na ɲi xoy, a na saka ɲogomen xa daga ɲan fowa, a ra yi likki xote ŋutu, likki xote ŋutu, a soxolanta ken dakku xoren taragana, a soxolanta ken me, nanti bire su manga da jinkinayi. Anta ken moxo di, a ra wayi wurnu, a do xa, a ra wayi terene, tere killi gille, a xa, ken da silamaxun dema, silamaxun garini, ken da ɲi ɲogome ɲa soro maxa di, transportation ŋa, xoy tere fo be an ga na tun, tangana ti tang fa fo a jongina ga kuruntuno, xoy sareti moxon, ken fa tardandini bana, bari a ra likki gabe mutu, a jen xani, anta, a na xo anta tampini. A do da wari xa do Roman non xa ga ɲi soron tugana. I ga ɲi soron tugana pour kun nan gajaŋi dangani. A na ɲi kun dan xa na xun tente i ga gajaŋa do dalilu be. Kun ga fofo su mundunu, i gi tugana moxon be. Sere be ga ni komen ŋa, a nan ken bo koma xun ŋa, a nan kafa la kite nan di kitan nan tugana pour nan gajaŋ Romu dangani. Kun na ken dabarneya. Xabaran na tun ke nan ti tagana te wo bane. A na non to kandanganiya, an dagi i killen ŋa. Yo, ken di, ken do ku ɲogomu ku jewoyen, a do sinu ku jewoyen, ken do dankanaxuyen, imani be ga jihadin soro ku xayimme sondomen di. Wayni, i ga na dagana, i gilli ke a xanna maxa nanti a me di nta rini, xoy nanti ti ŋa rini be nta rini, i kunta simmen do, i nta simmen do ken ŋa, xo a ga ɲa moxo su, i nan tereti, Alla killen ŋa, ken ŋa na xoti maxa, nanti ti pour i di yonkin na sage ga girra xembe. Ken di jewoyen xalli karan ŋa, i kun lage nan, i kun ŋa lage nan, i ya terende, i ya jeni nan xoto, Roman nun kun groupe nga na irini, har gajaŋe ke yimme noxon di, i da wari nanti ti silaminun ŋa, i ya kitten jeni kafa gajaŋe ke yimme di, nan xoto Roman nun ŋa. Yo, ken falle xadi, silamaxu ke xa gaɲan libération, matin na ko moxo su di kita ken, a gaɲan, gaɲi libération dina ŋa moxo be, dina be ga hadamarenmen xannen xorono, dina be ga hadamarenmen suɲan na bane, koma xunta di, sere fiti sere dangani kome, a su ni Alla bane, bane a dangani kome. Yo, kundo soro ga na gajaŋa, kubenu, taga nga kubenu maxa di, kunda taga roxo, komaxu. Yo, an ga tun, an ga na ken xibare kiɲandi sere su wa, nanti tangana ɲa silame ŋa, ɲan xore ŋa. An ga na ɲa mumini ŋa bana, ɲan xore ŋa. An fiti kome sere dangani xadi, an fiti kome Romu dangani, an fiti kome hadamarenme su dangani, an ni kome Alla baneya dangani. Xoy ken xa ni, ken ni fare ay, ken ni a mu ken ga linŋo soron dangani, kubenu gaɲi Romu di i sembe xoren, i yangin wuredi. Ken di ku su an sigiti, ken do Rashidun nu ku xa, mais kebe ga yimme ga sigiti ga da ke toxo kiniya, i tilinŋontaxun, gajaŋanu ɲimenu dangani, i tilinŋontaxun, ga da dina lagi kitu filliya, ku su ni finu ay, kebe ga da silaminun dema, i ga jewo, keme taga kitana, ke Romu do ke sembe xore su xamma. Xabar habi, gajaŋe ma ɲeme i do Romu naxandi. Bani Rom, pour gajaŋe na ɲeme, manna daga, manni capitale ɲi ma raga. Manna Constantinople yimme ya raga. Boni o da wari ta danginto kuwa, Constantinople sigi, a sigi moxon, duna noxon di. Saka, i menu ga ke, i ga ti kebe de duna be tuyinte ŋa ɲi a waxati. I kunga duna be tun a waxati. A ga ni a ga jinu naxandi. Kita deturano fille a fo wati kin bakanga, fo wati kin xenanga, Dardanelles ado Bosphore. Kita wa jinu, ji xoru filli naxandi, the Black Sea ado Aegean Sea. Aegean Sea ke do Méditerranée do Adriatic Sea, kunsu malintenna meya. Kita Black Sea ke xa, ken xa singa yogo wa, ken do Caspian Sea naxandi xa, Caspian Sea kita ken fande nama o ga dingira be tu lenki, a ga ni Russia, a xa siramenu fa futindo non suya. Seydina Ali a fati, a ke ɲa Khalifa Rashidun lagaren, Madina gouvernement, ken kare, Muawiya a ga ni gouverneur ŋa dingira be di, a ga ni, ken ga ni Syria yi, ado xadi, xara do Ali ga ɲi me futunu, waxati be, sere xote ga non nanti Amr ibn al-As, ken kafunte ɲa yayi. Boyini i da i gajaŋe yogo, Amr ibn al-As, ken kafunte ŋa Muawiya, Abu Musa, ken kafunte ŋa Aliya. Yo, xabara di moxo su kun fitana no su dangi, Ali har ken a ken ŋa ɲa khalifa ŋa, mi ga a yonki lagana. Ken falle kita Madina no fiti silaminu gouvernement capitale ŋa xadi. Muawiya xo ga da ko moxo be, Muawiya ibn Abu Sufyan, kita ken daga taxi dangani Damascus, koy Damas, boyini a ɲi no ŋa gelli fane, gelli Seydina Umar kiyen ŋa, a ɲi gouverneur axu ŋa nondi. Ken di a xosa silaminu capitale n xosa ɲa Damascus, ɲa Syria, Madina ken, Madina government a sanxi, Madina government sanxi. Xabari, a ken ŋa non taga ɲi Makka do Madina xamma. Boyini khalifanu benu gari Rashidun nu ku o falle, khalifanu ku benu ga da khalifa xo ke ɲa tunkan, ga da ɲa tunkan kan ŋa, a ɲa koy duna dun tunkan ka. Yo, kun xa, bane su ga ke be mundunu, ke ni ya Makka do Madina ga ɲini i contrôle ndi moxo be. O na walla nanti ti ku Omeyyadun da ken kita, Abbasidun nu xa da ken kita. Turki Ottoman nu xa yimme, Turki Ottoman nu kun xa, Makka do Madina lagari kun ŋa kitendi yimme, yerdo Saudi, yo, Saud nu ku ga no ŋutu, moga ma Arabia ga lagari ɲaana, Saudi nu Arabia, titi Saudi Arabia. Ken di Saudi nu ku da, i da ken gajaŋe ɲa ŋa, i ga no ŋutu moxo be, Turki Ottoman nu maxa di. Ken di khalifa su be su ga da semben kita silami jamanu ku di, khalifa su ga da sembe xoren kita, a ga simmen do ke be fana, ken ni Makka do Madina ga ɲini i contrôle ŋure di moxo be. Ken di Muawiya, a ken khalifa Rashidun nu ga da fofo su toxo, kun ga da ke jamanu xore be su toxo, a ɲa jamane ki muman su yimmanken ŋa. Muawiya a hani Qurayshi ganken ŋa ni, a baba ni Abu Sufyan, a ken jiri ganten ta sahabanun di. A bayri, a ke leminen ŋa ɲi, a faben ŋa lagari kappa, kafini sahabanun ŋa, i ga da silaminun ga da Makka raga falle. Koy a ken fiti sahabay. Ken di a xanta Rashidun nu ku di. A ken non, a ga da xosa tore ke raga na khalifa xo ke raga na ɲan tore ŋa. E ko da yilla na ɲan tore ŋa. Ku khalifa Rashidun nu da tilmoyen kafu koy dingira gabe di. A ken Muawiya, a ken di Umayyad nun. I kuma ken me tilmoye koy. A do xadi, i da fatanfanso liti soro benu ga ni Arabe ŋa, a do xabila tananu benu ga duŋe silamaxu ŋa, i ga fiti Arabe. Ke su ɲi Muawiya torendi. Yo, ke be no ga do kiɲa yere, ken ni Byzantine xibare ŋa yi. Ken di Muawiya ga ɲa khalifa ŋa, a do Byzantine nu na mani, i na mani dangindini. Yo, ken ga do kiɲa yere. Muawiya, a ken ga da tore ŋutu, a ken xosa, a sigiro i ga ti dingira be lanti ti ti Caucasian ni, dingira be, Caucasia Mountain, a ga lenki Russia, kita jamanu benu ga Caucasia Mountain ke dan ti bambuxu ŋa, kun fay Georgia, ba watu nandi jamani wanundi, a toxo ŋa ni Georgia, Armenia xana, kun ŋa da baro da wari nanti ti, gelli Usmani kiyen ŋa, silamaxun kiɲe Armenia. Yo, a do Azerbaijan. Azerbaijan, ken falle kita na Black Sea ke do. Muawiya di kure, ken di kun daga joppa ti ti Central Asia. Axa ke su ni nan killen kutu, ke su nan killen kutu Byzantine, Rumu kane di. Ken di, i kun daga xoy jamanu benu ga Armenia, boyna ɲi gelli Usmani kiyen ŋa, i da Armenia wutu. Xabar ne ga nin moxo me nan tore ke talla, i kun Umayyad, i toxon ni ken ŋa yi, i dynasty, i tun kankan toxon ni, ti Umayyad dynasty. Ken di, i kun xosa jonŋa no ŋa, Georgia, Armenia, ken do Azerbaijan, a do ɲiɲan xote, berabe ga Black Sea, a do Caspian Sea naxandi. A na mapu ke fay, a na walla Caspian Sea ga raxembe. Axa, ke su ni nan killen kutu Rum kane. Ita Umayyad no ku, i fa xatana, i ga ɲini moxo me na Rome bogu, i ga ti dingira be danti, kara dingira be danti ay Asia Minor, a do Central Asia. Asia Minor, ken fay, ken non da joppa ti Turquie, Turquie may. Boyne ha ke waxati a kundu, ma Muawiya waxati ke kundu, silami magabu Turquie. O ga ke be tun Turquie a kundu, lenki. Boyni, Istanbul yimme, no ŋa fayi Rome capitale ke yimme, a toxo ŋa ni, a kota, a toxo ŋa ni Constantinople. Ken ni, Turkinu maru dinandi fana, a na kama gabe sine wutuwa, yedo, Turkinu, i ga ni nan Turkinu kafu, ni kafu misilimo jaman ŋa. Abari ke waxati kundu fe, ke waxati kundu, i fayi Rome, i fayi Rome ya kitenne. Muawiya a di soro, i da, i teŋi Rome ti karo filliya. I dagi fana ti ti, xo an ga na mapu ke fayi, ti Central Asia, ma kata Caspian Sea. A na yi kita na ɲonte, na ngiri gelli nomba ɲeŋa, kata lenki Turki, kata lenki Turki, Rome semben taxunte ŋa ɲi raxembe. Kita, a do xadi bayri Afrika, North Africa ke fa ga ɲa misilmo xallen ŋa. Ken di, o xa watu no nanti ti Afrika do Europe naxandi, a fa Mediterranean Sea, ke ŋa na nondi. Yo, kita, ken di, i me ga da ke be ti West Mediterranean Sea ke dan ti kin xenna ŋa, non fayda no ɲa silaminu xallen ŋa. A ma ɲeŋi ɲaani xallen ŋa xabar no wuɲi kane di. Muawiya di furun fayro no kun ŋa noxon di. Silaminu kita, i do furun, na jidun gajaŋe, gajaŋe ɲa siŋandi, gajaŋe ɲa, a ɲa jindi. Khalifa Rashidun nun kiyen ŋa, o ma wari i ga gajanjin noxon di. O ma wari i ga gajanjin noxon di. Xabari, kita bare xa yiriwe ɲa, dingira lage, silaminun jamane lage nan xoro me ga kiɲene ji xorun ŋa, me ga kiɲene Mediterranean Sea ke, kita ha, an ga na ro Mediterranean ke noxon di, Alla daga na kata Constantinople, na bogu ti Dardanelles. A xa i da ke ɲa ŋa, i daga mi ga rono Strait of Dardanelles, kata Bosphorus, a xa Bosphorus, no ŋa yimmeni, capitale ke yimme taxunte ŋa raxembe, a ga ni Constantinople. Mare mo waxatin daga. Waxatin daga, xa futuron kiɲo xa da yere kita. Iyo, waxatin daga. Kita na i tatana, o fa joppana Umayyad. Umayyad, Muawiya di, a di Umayyad nun. Kundo Rum gara kebe dangindi. O ga na giri ke ŋa kita, o na daga kata Abbasid. Abbasid no ko wodi fin wari, Baitul Hikma. Abbasid no ŋa nda Baitul Hikma sigindi. O ga na bogu Abasinu ŋa kita, o na daga ro Turkinun kun xa joppe rono silamaxun di kita. Turki Selçukid, les Selçukid Turcs, ma Seljuk Turks, kun ga bogu no fana kita, ku xa Ottoman, mo na lo Ottoman, xa ku ma Rome yime kutte nga kiɲene moxon be. Yo, ken ga na ɲeme kita, o fayi kita Ottoman nu ku ga taxu dingira be nu di Europe noxon di. Ottoman ga taxu dingira be, i ga tiranden ti la péninsule de Balkan Peninsula. Ottoman nu daga taxu, Turki misilimo, i daga taxu nondi, i taxu nondi a ma kamo mani mi sine, na joppa gelli Constantinople xennen ŋa, ma ken ga ni 1430, 1435, ma ken ga daga na ma World War One na ɲeme. Ken ni kama gabe sine ŋa World War One no, ɲeme kama ho, kambire, i kun ɲemenu Turki yime lagari faraxene, Ottoman ke yime lagari xenne, 1922. Yo, kita xoy xibaren fay katta ken ŋa yi. Na daga na lo Europe noxon di, Turkinu nga mare, ku Européen jamanu wa, ku nation nu be nu ga ɲi Turkinu mareyen wure di. Kita Turki kareyen, kun ken ga na nation problème be riti Europe noxon di. Ken falle xadi Napoléon xa gajaŋu ɲeme falle. Napoléon ga da jamanu kura ga daga moxon be. I ga da Napoléon jamanu xore ke daga na ketu, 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 ketu moxon be. Ken do xabila nu be nu xa ga ɲi kun jamanu noxon di. Ken ga da nation problème be riti Europe dangani. A do Europe yime jamanu yogonu xa taxandi, taxandi, ntenga ɲi moxon be. Kun xa ga da ni moxon be nan kafi me. Xoy Germany, ma Italie, ma xari Espagne, baro da bata har Espagne, ke be ga ronde kundu lenki yimme. Yo, keni xibare ay, xibare be ga ɲi réglé ne gelli a kota, nafa ga ɲi sembe ŋa, kota mbe, ku waxati no Europe ga ni totalitarian jamanu ŋa waxati be. A na ma har ɲa World War Two, Francisco Franco waxati ŋa. Yedo har ken na xandi. I ray, an kama laga semben golli ɲaŋo ɲin moxon be ken kota, lenki démocratie kiyen ŋa, sembe lanta xa gollini ke moxo di. Maremu, kita no koy me xadi, inshallah, koy riye. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.